Darling, Sama na ba? kuan ba ka ng galing katong holding hands challenge wa kita ka to sa video? Kato? Kato bang magkupot-kupot sa kamot ba? Nya, kanang kiligon. Sige, sige na. Na, challenge na. Yaw pa mo ni mo ko. Nya na na. Nya na na. Tang sana diha. Nya kakuha na kato. Kato bang mag-holding hands ba? Sige, sige. Hoing ana. Nya kiligon ka ha? Mukhang ka nang silbing katawa-katawa. Hing ana. Kay imong slumo mo na. Islumo ra na to para kanang kiligon ka ha? Lagi. Sige, sige, sige ha. Bantay ka. Unsa mo noon?